Dawt tukmi fale hna, dam in nan um cio hna maw? Nihin cu HBA hruainak in tuahmi CE Online Baibal cawnnak a zarh thumnak kan phan ṭhan cang. Bawipa nih lam a kan hruai. Nihin ni tiang tluang tein kan cawn khawh caah amah min zong kan thangṭhat ṭhan. Nanmah pawl zong kha lungtho tein ca nan cawn caah Baibal ca cawnnak nan ngeih caah nan zapi cungah kan i lawm ti kha zawn hi van chim ṭhan kan duh. I kannih cu a mak bakmi junior phu kan si hna. Si ko lo ma? A mak bakmi junior phu kan si hna. I a luan ciami zarhhnih kan cawnmi zong kha tampi nan i cinken lai ti ruahchannak ka nei. Kha nihin ta zei kong ti dah kan cawng te nan ruah? Hmm, ka kan cawnnak kan luh hlan ah khan keimah le keimah theihternak ka van i tuah ta lai. Keimah ka min cu Ṭha Cin Sung ka si. Siamah tete tiah an ka auh. HBC in ka si. Nihin kan cawn hngami cu zoh tuah u a tlangtar hi zei si? Nunnak thar ah Paul ti si. Paul timi min cu Bible ti Bible ca i Bible ca kan cawnnak paohpaoh ah siseh, cawnpiaknak kan i ngeih hna paohpaoh ah kan telh lengmang mi min ti si ti. Kha Paul cu a hlan lio ah a min zeitin an rak auhmi si kha? Saul an auhmi si si ko lo ma? Annih kha Pathian a rak duh tukmi a rak si ma Saul a si lio ah khan. Si nemmam hlah. Amah Pathian a zultu Jesuh zultu pawl hmanh kha a hremtu dawk a si cu. Pathian thawngṭha bia a chimmi paoh hremtu dawh a si cu. Ha mati si si ahcun mah kan cawnnak te nih hin zeidah aa tinh timi kha kan vun zoh hmasa hna lai. I hi cawnnak nih aa tinhmi cu ngakchia nih Paul a nun aa thlennak kong an cawn i Jesuh nih Paul cu mihremtu dirhmun in lamkaltu ah a thlennak an hngalh nakhnga a si. Hi cawnnak kan vun cawn dih bak in khan nan i fian hngami cu Jesuh nih khan amah hremtu a rak simi minung hmanh kha amah thawngṭha bia chimtu, amah lamkaltu ah a thlen hna timi te kha theihnak ding caah hi cawnpiaknak te nih aa tinhmi a si. Hi Baibal ca kan vun rel ta hmasa hna lai. E, mah Baibal ca te kha keimah nih ka vun rel hmasa lai i nan vun ka zulh lai. A voi khatnak a mu. A voi hnihnak tu ah khan kan zapi tein kan rel ṭi dih hna lai. Khah, nan zapi tein timhcia te nan si ko lo maw? Nan si si ahcun ka relmi vun ka zul ta u maw? Pathnih Korin dal nga caang hlei sarihnak. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha aa thawk cang. Khah ti sisi ahcun kan zapi tein kan vun rel ṭi cang hna lai. Khah kan zapi tein one, two, three ka van ti lai i kan zapi tein kan rel ṭi hna lai mau. Ready? One, two, three. Kuat hnih Korin dal nga caang hlei sarihnak. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha aa thawk cang. Ah, kha mah Baibal ca ti kha nan nun ah nan i nunpi lai, cinken zong nan i zuam hna lai mau. Sicun kha cawnnak chung kan vun luh taktak hlan ah biahalnak tete kan vun ngei ta hmasa hna lai. Hi biahalnak tete nih khan nanmah nan nunnak kha a vun in zohter ṭhan hna si mu. A hmasa bik ka vun in hal ta hna lai. Chimh a ngai lomi na si bal maw? A ti. Nannih chimh ngai lomi nan si bal maw? Si bal hlah. A ruang cu a mak bik lawng te pei kan si cu. Kannih cu Bawipa Pathian nih a kan dawt. Fa ṭha kan si hna lo ma? Nu le pa ca a bochan awk fanu fapa ṭha kan si hna. Khah mati si si ahcun biahalnak pahnihnak kal hna usih law. Chimh a ngai lomi na hmu bal hna maw? A ti. Nannih chimh ngai lomi nan hmu bal hna ma? Nu le pa nih chimh zongah ka nawl si hei ti bantuk sia siamah te nih cawnpiak zongah a herh lo ti a ruatmi pawl Bible ca rel te hna ṭha ti zongah hau lo a timi pawl nan hmu bal hna ma? Hmm, nan hmuh bal hna le hen ta kan pawngkam ah an tampi. Khah ma ti si si ahcun Chimh a ngaimi he a komh ma a nuam deuh, chimh a ngai lomi he si chimh a ngaimi he a komh kha a nuam deuh. Mati si si ahcun nang zong kha mi nih an in komh duhnak hnga ding caah chimh ngaimi man na si lai, chimh ngai lomi na si lai. Hmm, a mak bik kan si hna. Kha mati si si ahcun kan cawnnak chungah kan lut cang hna lai. I Paul hi Annih hi Khrihfami hna hremtu a si. I atu i mah tuanbia chungah hin Paul hi khuazei ah dah a nun aa thlen? Bawipa Jesuh nih a auhnak khuazei ah dah a theih ti si si ahcun i Jerusalem in Damascus khua i a kal lio ah khan hi bantuk langhnak kha a hmuhmi a si. Mah cucu Jerusalem cu zeidah va tuah rua ti nan ruah? Oh, thawngṭha bia a phuangmi Stephen va hrem ruah khan a va kal i a va hrem a va hrem dih hnu khan zeidah a tuah rih ti si si ahcun Damascus khua ka kal lai i Pathian thawngṭha bia a chimmi paoh hremnak ding caah te ah zei kan ta lai cu phungbia cawnpiaktu pawl kha si ka lo ma i mah pawl caah khan nawl ka va pek hna lai thawngṭha chim hlah u ka nawl lo in ei ti bantuk mu mah bantuk thawngṭha nan chim cun kan in tlaih hna lai kan in thah hna lai ti bantuk nawl peknak ca i put bak in a rak kir rih mi a va Steven a va hrem rih cu mu a va hrem dih bak in khin ar i thawh bak hin midang hrem ṭhan ding aa thawhmi bak khi si zeitluk in khin dah ti mi hrem duhnak lungthin ngeimi si Bawipa zong na ngaihchiat lai i mah tikah khan annih cu a mitthli a milang hna khan Damascus lei cu an van i thawh thuahmah ah khan chun lawng khi a si rih nom chun hrawng khi a si i mah bak ahcun ruah lo pi bak khin lam an vun kal bak vancung khi fut tiah ceunak bak a van hmuh ko cu ceunak a van hmuh cu ma me zeitluk in dah a ceu cu a vun kal lio a fut ti a van ceu bak khan a rang bak khan aa hlonh i vawlei lak bak khan a tla vawlei lak bak khan a tla mah tik ah khan a vun tluk bak ah khin zei aw dah a thei ti si si ahcun Saul Saul zeicahdah na ka hrem tiah a vun ti a pawngkam a zoh a hawi a ṭape pawl lawng khan um fawn a hnuzul pawl lawng kha thawngpang kha a theih fawn Saul Saul zeicahdah na ka hrem a vun ti mah tik ahcun Paul nih a Saul nih ka ti rih cu te a vun timi cu aho dah na si Bawipa ti a vun ti colh mu mah ahcun Bawipa nih zeitin a leh ti si ahcun keimah cu na hremmi Nazareth khuami Jesuh ka si tiah a vun ti. Zeitin na ti cu? Keimah cu na hremmi Nazareth khuami Jesuh ka si tiah a vun ti. Mah tikah cun a hawile pawl bak nih hin a ceumi lawng an hmuh i aw pakhat hmanh thei lo. Ziah zeitin dah si hnga nih a holh thluahmah hnga te an ti lai cu. Mah tikah khan Saul nih cun a aw vun ngeih a vun timi cu zeidah ka tuah lai Bawipa tiah a vun ti. Bawipa zeidah tuah seh na ka duh ti kha si ko cu mu. A vun ti tikah khan e a mit kha a ceuh bak an ceuh cu mu. Mah tikah a vun timi cu tho law Damascus khua chungah va lut tuah a ti. Damascus khua chungah thawhmi khan mu va lut law maka zawn ah khan Pathian nih tuah seh ti na tuah awk a ruahmi vialte kha an rak in chimh lai a ti. Bawipa Pathian nih khan amah chimtu ding mi rak thah cia cang. Mah cu va kal law na tuah dingmi vialte an rak in chimh lai a ti i amah ceunak a van ceu tuk tik ah a mit a au bak in khua hmu ti lo. A ceunak bang a mit kha cawtter. Mah tikah khan zeitin dah si khawh lai a ti i mah khan a mitthi milang pawl khan Damascus khua chungah cun an va lut an va luhpi mu mah ti cu kal kho ti lo cu maka zawn ah khan aho sin ah dah va kal ti si si ahcun Ananias timi pa sinah va kal. Mah Ananias timi cu zei bantuk minung dah si ti si cun anmah Judah phunglam a thei bakmi mu e phunglam a zul bakmi khi a si i Judah mi vialte nih khan maka zawn mi Judah mi vialte nih an upat taktakmi Ananias timi pa sinah khan a va phan i maka a va phanh tikah khan Ananias nih cun a pawng a va kal i nan hmuh ko lo mei hi a lu cungah khan khi ka kut a chuah a timi cu ka nau Saul hmu ṭhan tuah ti a van ti bak ahcun dah kaw zoh tuah hmanh u Bawipa rianṭuannak a tha maw a ṭhawnnak aa phuang ci ma me mah bak ahcun a mit bak cu a vun au i khua hmu hngalh awkah le a dingmi a sal hna hmuh khawhnak ding caah amah aw hrimhrim in a chimmi bia theihnak ding caah Bawipa nih khan nangmah kha na theihmi le na hmuhmi vialte kha phuang ṭhan dingin tette ah hman an duhmi na si. Nangmah cu Bawipa nih amah thawngṭha bia chim ṭhan dingah na hmuhmi le na theihmi vialte phuang ṭhan dingah Bawipa nih an thim ti khan a vun ti. Khah mati si cu cun ziah dah na ṭhut sawh ko lai? Tho law tipil ing colh tuah tiah a vun ti cimam i mah dih le cangka tein cun Saul nih khan aw Bawipa nih hin zeidah siter a ka duh timi kha aa vun i fian tikah khan tipilnak kha a van ing colh. Tipilnak kha a vun ing colh i cu hnu thawk in cun a lung kha aa thleng i kei cu Khrih a hremtu ka si ti lai lo, Khrih thawngṭha a phuangtu ka si cang lai ti kha a lung aa van i thlennak kha a si. Kha mati si si ahcun Paul a nunnak thar kong cu atu kan vun cawnmi vial hi a si. I mati si si ahcun kan zei kan ti lai cu catuahnak tete kha kan vun tuah ṭi cang hna lai. Tuanbia kan vun chimmi Paul a nunnak a tuanbia kan chimmi nih khan atu kan theihmi vialte kha vun i ruah chih ṭhan bu in atu ah khan a dik le a palh kan ṭial hna lai. A dik le a palh timi cu true or false ka si ko cu si ko lo ma? Kha mati si si ahcun kan tuah ṭi colh hna lai. A mak mi lawng te pei kan si cu. Kha Saul cu phungbia cawnpiaktu hna nawl peknak ca kha i put in Damascus khua ah khan a kalnak a si a ti. A si ma? Damascus khua ah khan phungbia cawnpiaktu hna nawl pek ding ah khan a kal tu cu dik ma? Dik kan thiam tuk ee. Kha pahnihnak Saul cu lunglak ah khan a tlu i aw pakhat nih a chawnh ti. A si ma? Lunglak ah ma tluk kha? Khuazei dah a tluk? Oh, lunglak a tlu a ti cu a palh lai. Vawlei lakah a tlu. Si ko lo ma? Vawlei lakah a tlu. Kha pathumnak aw nih cun keimah cu na hremmi Nazareth khuami Jesuh ka si tiah a ti te. Si ma? Si. A thiam bik kan si. Kha palinak Bawipa nih Saul cu Damascus khua lei ah kal hrimhrim hlah tiah a ti a ti. Bawipa nih khan Saul kha Damascus khua lei ah kal hrimhrim hlah a ti ti si ma? Si hlah, va kal hrimhrim ti pei ti kha. Ha, sin panganak. Saul cu aa khawndennak ruangah mit a caw ti. Si ma? A vun tlaknak khan lung na khawng sual ma? Ah, masa a palh la ma hmaan lai? A palh lai si lo ma? A ceu tuk ruang tu ah a mit a cawmi si tu. Si ka lo ma? Kan thiam khawh ning kha a dikmi le a palhmi cu kan theih cang. Mati a si si ahcun atu cu ah zei kan ti lai cu catlang kan pek hna lai i aa tlak bikmi cafang pawl kha biafang pawl kha na khumh hna lai. I a ai hremi chung te khin zoh u law Ananias timi min macun hmu timi hmuhnak kha tim cule auhnak cule a caw cule tette timi um kha mati si si ahcun ka zawn hin thlak dingmi biafang pawl kan pek cang ko hna caah khan ka vun rel dih sin bak khan phut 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 tiah kan vun thlak hna la mu kha mati si si ahcun ceunak cu a ceu tuk caah Saul cu a mit Zeitin? A caw. An thiam bak. Saul cu zemlo sinah an kalpi ti si, belek sinah an kalpi ti si le si lai. Ho sin an kalpi kha? Yes, Ananias sin an kalpi si ka lo ma? Hmm. Ananias nih Saul cu ka nau Saul ṭhan tuah tiah a ti. Zeidah? Zeitin a ti kha? Hmu ṭhan tuah tiah a ti le mei. Hmu ṭhan tuah tiah a ti kha. Saul cu a hmuhmi le a theihmi kha mi vialte a chimtu Khrih a zeidah si cang kha? Tette ah thim a si. Kan thiam tuk ee. Kha. Saul cu Bawipa min a zei thawng in auhnak thawng in a sualnak vialte kha aa thianh. Kha kannih zong Bawipa kan auhnak thawng in kan sualnak vialte kha aa thianh kho dingmi kan si mu. Kha mati si si ahcun a dikmi he a palhmi he kan i foih tuk hna ee. Cun biahalnak ah kan kal hna lai. Hi biahalnak te hi cu nanmah zong fak deuh in vun i ruat u mu. Kha, eheu, biahalnak panga bak a si khih. Biahalnak a panga ning in ka van rel hmasa lai. Ka rel pah lio ah khan nanmah nih bia leh dingmi kha i ruat pah cio maw? Saul cu khoika a kal lio ah dah Jesuh he an i ton? Pahnihnak, Saul cu zei tuah ding ah dah a kal? Ananias cu zei bantuk minung dah a si? Ananias nih zei caah dah Saul cu Pathian nih aan thim a ti? Hah panganak, Bawipa nih amah hremtu kha mizei ah dah a thlen? Kha a cheu cu a cheu kan fale cu chim nan ngai tuk i a bawt cafung le cauk te nan i ken i zeitin in dah bia bia lehnak ka ṭial lai ti aa ṭial mi zong nan um ka vun in theih ko hna. Te khah mati sisi ah cun kan vun i ruat ṭi tuah hna lai. Saul cu khoika a kal lio ah dah Jesuh he an i ton kha? Damascus a kal lio pei si kha te. Kan thiam bak hna. Kha pahnihnak, Saul cu zei tuah ding ah dah a kal kha? Phungbia cawnpiaktu hna nawlpeknak ca put in khan Khrihfa mi hna hrem dingah a kalmi a si. Khrihfa mi hna hrem dingah a kalmi a si. Te, Ananias cu zei bantuk minung dah a si kan ti kha? Damascus khua ummi Judah mi vialte nih an upat an hmaizahmi pa a si kha. Phungbia te a zul bakmi pa a si. Te phungbia a zul bakmi pa a si. An thiam tuk hna te phunglam phunglam ka ti lai cu phunglam a zul bakmi pa nan ti zong ah a dik ṭhiamṭhiam mu. E phunglam a zulh tuk ruangah Judah mi vialte nih an upatmi pa a si. Ha Ananias nih zeicaah dah Saul cu Pathian nih aan thim a ti? Zei ruangah? A hmuhmi le a theihmi kha mi vialte zeicaah dah ti si cu ti? Mi vialte a chimtu amah tette si ding ah aan thim tiah a ti. Si ko lo ma? Zeicaah dah aan thim a ti tikah amah tette si ding ah aan thim tinak salai cu. Hah, Bawipa nih amah a hremtu kha mi zeidah a thlen kha? Oh, amah thawngṭha phuangtu dingah a vun thlen cang. Si ka lo ma? Khah, nannih zong dawtmi fale hna, hi vialte kan vun cawn dih in na nun hlun ah sualnak, palhnak a tampi zong na ngei kho ko men. Bawipa zong he nan i tong rih lo kho ko men. Sihmanhsehlaw, Bawipa kha au law na sualnak kha aan thianh lai i zeitluk in a sual a palhmi hmanh rak si law Bawipa nih amah thawngṭha chimtu dingah le te amah dawtnak phuangtu ding le karhtertu dingah Bawipa nih an chim ko lai timi te kha mah tuanbia nih a chimmi si. Cucaah cun tuni thawk in cun kan sualnak kan i ngaihchih kan i ngaihchih hna lai. Khrih Bawipa Jesuh lei ah ral kan hlang hna lai mau. Nan zapi tein chun ṭha dih u law hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna lai mau.